serdecznie. Szczecin pozdrawia. Wrocław.
Dzięki. I jeszcze raz zapraszamy Maćka Balcara do nas. Maciek Balcar! Przypominam, akordy do Wild jest A-dur, D-dur, E-dur, D-dur, A-dur, D, E. Come on, baby, hold me child. Yes, I think I love you. I feel you make my heart sing, make my inner feel. Oh, I feel. I think you moved me. I wanna know for sure. Come on, baby, hold me down, baby. Yes, I think you moved me. I think I love you. I wanna know for sure. Well, come on, baby, I'll hold me down. Yes, I think you. Oh, baby, I feel. You make my heart sing. Maciek Balcar śpiewał z nami. Raz, dwa, trzy, cztery.
Śnieżec się czuwa, zawsze głosu zerwa. Akustyczne gitary. Kiedy byłem dużym chłopcem, wziął mnie ojciec, wziął mnie ojciec i tam jeszcze. Głosem serca się nie wiem, tylko Mała Miroś Szybko grał. Dzięki, będę o tym opowiadał. Piotr Bogartyk, Mała Miroś Szybko. Dzięki. Dziękujemy, słuchajcie. Dobrze, moi kochani, bo teraz nadszedł moment na naprawdę bardzo ważny prezent. Tutaj mam dwa podwójne zaproszenia na Capital of Rock, czyli na muzykę m.in. Rammstein, oraz na Talida i Mon. To są prezenty, są przygotowane przez Europejską Stolicę Kultury Wrocław 2016. Biletów już nie ma, to są ostatnie.
Witamy Was dzisiejszym świętem. Cieszymy się, że możemy dzisiaj grać tutaj dla Was. Bardzo uwielbiamy Wrocław i czas od czasu tutaj gramy. I dla nas w ogóle jest Polska jak już takim bliskim bardzo krajem. Także bardzo cieszymy się dzisiaj być tutaj. Łączymy w swojej muzyce różne języki. Śpiewamy na ukraińskim, na angielskim i śpiewamy na sanskrycie. Sanskryt jest podstawą naszej muzyki. Też używamy dużo mantr i też tworzymy taką muzykę etniczną w połączeniu z elektroniką i z dźwiękami i takimi tembrami różnych instrumentów różnych narodowości. Nie jesteśmy buddystkami, ale jesteśmy wegetarianami. Ale serdecznie zapraszam, będziemy już zaczynać. Dziękujemy bardzo.
Kavkaz'ı izgara Samaya vysokaya Anadolu Garelika Samaya глубокая На той горе живут ученики славные. Утром вечером поют мантры самые главные.
Goranga,
Dziękujemy! Dziękuję bardzo serdecznie. Sama ja i suka